Dah lah, nanti dilanjut habis sholat Jumat. Udah siang.
Encok buru. Benang kan? Apa naplok di kaca, euy. Biasa wae motorna kayak tinggal di bae lah. Biasa wae. Halus kayak di krok. Teuing aya da sensusna tadi di. 3 ginong. Opat kita nambah deui. Ya gitu Pak Heru deh. Kayak lokrit meren. Aduh, ini apa euy duetan jeung saha si Bapak? Heeh. Ayo. Jagoan tuh hasep euy. Sangat tidak safety. Masih ngedim juga euy. Sekarang banyak masih menyetting karena kayak nama. Jadi kalau salah apa biasanya masuk ke parot. Udah cosplay 28 premium 3.
make cekung ya gin. Terus kita sih. Oh, libre ketupat. Betul aku. Tas. Kaliwat lah. Halus ya katingali ngebuatna.